some sense into you. Jag täcker dig! Don't underestimate me. Beginner's luck. Don't underestimate me. My shield's up! No dying on my watch. Regen up! That was satisfying. Get in here! Immortality bubbles down. Got you good as new. Double. I don't think you're Triple going to kill. make it. Double kill. Get in here! Get inside! Immortality bubbles down. Double kill. Have you considered a different lineup? Let them up! Science will reveal the truth. I need to recharge. Your strength fades. The power of destruction. Your involvement in my research is at an end. Your body decays. A small loss. Shohei Mahol.
true self is without form. In anger, you defeat only yourself. Na, di, oedd o'n muted. Your setback is only A fi nefyd y bod yn... We're fast in healing. Does not compute. a closed mind is already defeated. Okay. Does not compute. Your setback is only temporary. Okay. Wel, efo gyda fi go-tos a dyn, o'n i eisiau dysgu pethau newydd. Gweithio ti'n gael disadw yn neis, Gilbert. Yorkshire Gold. On Yorkshire Gold yn y tŷ yma. I will not accept anything else. Ond yr unig peth dwi'n really picio amdan ydy'r Yorkshire Gold. Traveling to Volskaya Industries. Prepare to attack. Select your hero. Dwi wedi cael tablet a'i law. Mae efo chat yn nes i'r sgrin. So dwi'n testio hwnna allan heddiw. So mae chat yn fanna gyda fi yn dim yn fanna. Dyna gyda chat yn fanna. Mae microphone yn dau dydyn. Fanna dwi isio fo. Gynna fi... Justice will be done. I'll blow The you up. destruction caused by the Omnics here. It reminds me of home. Attack commences in Ond sgyn fi ddim lle Alright, game face on. cadarn i reid hwn. Fanna dwi isio fo. Number one. Let's shoot for a new high score. Number one. Na i ddysgu o fanna. Ti'n person Overwatch dal fan. Mae Overwatch 2 allan yn wsos a hanner. So dwi wedi bod yn... sy'n gofio hwnna. I'll cover you. Ramo. Ia. Hwnnw ni'n gwachod yn somio, ia. O'n i'n chwarae lot o'n fo ta 2 flynedd yn ôl. A dwi di yn y pethefnos dwytha, siwt o trailer, si ail gwachod y holl trailers am Overwatch 2. A nath o codi awyd yn y fi chwarae mwy yn efo. Mae Overwatch 2 yn troi yn free to play. commence attack on objective. A dwi'n nghofio faint o'n i'n really enjoyo fo. Thank you. Dwi'n enjoyo fo cos mae'n llai shooty na
So, dim ond Battle Royale. So, ti'n marw, ti'n ôl yn y game straight away. Good push hwnna, good push. Wel, hynna sy'n dda am hwn, di bob dim ddim yn seithi. So, yn fama dwi'n Reinhardt. Dwi'n hyd oed efo gun. Dwi'n... So, ti'n gallu eitha cymryd roles gwahanol o medic neu tank. Dwi'n math o cod o gwbl de. Ond mwy team-based. Ond, Stad. Stad, dan arni. O'r holl game synthu, dwi'n meddwl hwn i haws i mynd i fewn i a cael amser da, lle. Dwi'n dall y holl thing COD ar Rainbow Six yn too much. Too much i fi weithio. Di fi mae hwn just nice. Bastard. Okay, da ni'n meddwl iawn yn... Bastard. Ie, beth sydd am Overwatch 2 di, mae o yn free to play. Dwi'n meddwl ti'n cael cymeriadau 1 i gyd am ddim. Bastard. Okay, da'n stuck, come on. Dwi'n mynd yn... Dwi'n mynd yn margoeli'n dda iawn i ni. Bastard! Okay, mae'r bit yma'n hectic de. Granted.
sy'n ma'r ddiawl. 30 seconds O, hynna. remaining. Sy'n neb yn efo fi, dwi'n trio pwysio. No! Ond, yr gwahaniaeth o Overwatch 2 Overwatch 1 hefyd, fydd na ddim loot boxes. So dwi'n trio hel outfits. Of the game. Sy'n neb yn cael thing gyda fi fyna. So fa yma wan, so mae wedi splitio fyny 3 thing gwahanol i. Never give up, dos yr eidio. So gallu tank, damage a support. So tank ydy dy... So mae y dan yma, mae Q... So os dwi eisiau bod yn tank, dwi'n disgwyl llai na 2 funud mewn i gêm. Os dwi'n damage, na 6 munud mewn i gêm. Support, yn 2 munud mewn i gêm, de. So felly, gyda fi tokens i bypassio hwnna. Ond beth sy'n digwydd yn wan ydy, weithio yn rhaid incentives i chdi. I joinio... Mae'r server yn isal ar tanks, so gyda 25 credits yn chwarae tanks a felly de. So be mae hynna actually'n golygu ydy, ti'n mynd i fama, a ti'n gallu unlockio cosmetics. So ti'n mynd i fama, mae hynna'n costio 1000 credits, gyda fi 565 credits. A dyn, be di pobl ddim yn dall ydy sy'n mynd hyn mynd i digwydd ydy o'n paid to win yn Overwatch 2, ta ddim. Ydy o ddim yn Overwatch 1, de. Ond hwnna di outfits mi fi. Ond ti'n hel outfits i gyd. So dwi'n diva player. So hwn di... So nes gallu unlockio... Hein i gyd. Winston. So, wan, gyda fi, sbeth i fe ma'n iawn. Dwi eisiau prynu hwnna, iawn. Mae'n costio 1000 credits, iawn. Sbeth i'r top there, fyna, mae gyda fi 575 credits, de. Lle ti'n sgwini, yna, de. So, hynny bryd, dwi'n rhaid costio... Os a ddim... Ti'n methu prynu credits, wan. So, am hynny, mae'n disable'r shop. Os am shop, wan. A... Iawn. Be yma? Dwi'n siŵr yn climb beth yma. Anyway. Cos mae'n mynd o... O blaen, eich ti'n prynu'r game dydach, a dyn eich ti'n unlockio points yna fo. Cos mae free to play, mae di pobl yn gwybod beth sy'n mynd i ddigwydd o ran y credits yma de. Mae loot boxes wan, ti'n mynd i prynu loot boxes yn mwy wan. So... Di hynna ddo. Wedi boi ffair yma, dwi'n mynd tîm neb. No, so fan o'n, dwi'n cael 20... Cos mae'r server yn isal ar tanks. Cos ti'n gallu dewis rhywun, ti'n gallu dewis unrhyw... So, mae'r server yn isal ar tanks, so os dwi'n committed i fod yn tank yn game nesa, sef set o cymeriadau specific, dwi'n cael 25 credits win or lose. So dwi'n bod yn neud lot o hynna i cael unlockio skins a felly. That's the gist of it. So beth allan ni weld? Pwy di boi ffe? Dwi'n gwybod pwy di boi yma. Welcome to Oasis. Prepare for battle. Select your hero. What do we
dwi yn ennill... Hwn yn newid bob server. Dwi wedi ennill 43 games allan 120. So, which is... Reading a journal. I'm so jealous you get to go to all those places. That's true. I guess you don't get to travel very much. Heal up here. Ond dwi'n jumpio fewn i randos hefyd, cofia. Sgynna fi'm tîm, sgynna fi'm ffrindiau in general, ond sgynna fi ddim no way ffrindiau... sgynna fi no way ffrindiau Overwatch, da. O, Gemma yn dod fa. So, be mae hwn yn... Be mae'r gêm yn dysgu chdi wneud ydy ddim bod yn gun-ho. Pick your battles. So dwi byth yn chwarae damage characters, cos dwi'n... Ti'n cael cywio lot mwy. Dwi'n gael ddo. Ia, ti'n cymryd damage. So dwi'n gallu ni shield o fanna wan. So mae hynny... Mae hynny gyd yn tanks damage. So... Hwn di go-to fi fel efa. Shit, dwi'n gallu wan. Watch. Ia, i socio hynny damage mae tanks ni fel efa. Dyn nhw ddim yr un mwyaf flashy, hens pan di neb sy'n rili eisiau chwarae nhw. Ti'n meddwl hon yn poen yn di yn di. Marwa. Percentage ar y top ydi, so capture the points di, so the points of yma wan. Ti eisiau 100% efo. So da ni a 70... Cos da ni'n... Ni biaf yma wan. Mae'r percentage ti'n mynd i fyny. So, un o'r pethau ti'n gwneud efo tanks ydy, mae'n disgwyliad i chdi aros yn fama.
Shit. Wel. So gath ni 100%, cos nath ni fod yn hyn amser, da ni ennill y rawn. Score 1-0. Fel o, pwy ti'n 99, mae'r gêm rhaid chance i'r tîm arall jyst cael un counter-attack. So, logic dwi'n meddwl tol hynna ddylwn esbonio fi oedd. Os yna hollol amlwg, da ni'n mynd i effaith i fyny. A da ni am 99, a tris mae'n rhaid chance i'r tîm arall i grwpio rhaid un attack arall. Neu mae o'n neud... neu mae o'n neud y gêm really boring. So di gweld weithio overtime. Mae'n rhaid un chance arall wedyn i'r tîm sari holi cael go i neud rhywbeth. So da ni wedi colli point finally. So dwi eisiau gael... Ge dwi'n pinned, dwi'n bach yn fucked o'ma. Mae'n meddwl. Os gyda chdi hyn y bobl yno. So mae'n meddwl, 4-1 contested yndi. So os ti'n overwhelmio'r point efo tîm chdi. So mae'n meddwl, 4... OK, numbers na. So os just tîm ni syna, dim neb y tîm nhw, ti'n cymryd dros y point. Start. Oh, reviving. Oh, okay, gee. Dwi'n gwybod yn rhywun dod o fe yma, ynddo.
Dwi'n mynd i trigger dwi yn fama hyn o bryd, dwi'n gallu just... So da ni wedi colli nhw o'n. Cos nath ni ddim cymryd y pwynt gan. Score 1-1. So mynd i'n rownd ar ôl o'n. Ti'n cael y ffeel weithio os di'r tîm chdi yn mynd am ennill neu ddim de. 5, 4, 3, 2, So beth nath... Mae Overwatch 2 yn cael stori mod hefyd, which Overwatch 1 ddim efo. Os ti eisiau fatha... Mae... Mae dyn ni fatha trailers a short films amdan hwn de. Reit cool. Bastard! So dwi'n licio'r byd hefyd, dwi'n meddwl bod nhw'n y cymeriadau yn edrych yn cool a dwi'n meddwl bod nhw'n chwarae yn... Mae'n digon hawdd. previous combat performance. Fatha, sy'n chwarae COD yn beth fel la. Ti'n gwybod bod yn shit hot just i bod yn mildly... Fatha... Not so fast. Okay, dyn ni eisiau... Ddim yn gweithio fatha tîm yma na dyn. Ah! Resistance neutralized. Ie, maen nhw di... Maen nhw'n... Tra beth am newid. Triple kill. Reinhard, di'r main man. Mae boi fan os... Hwn di un o'r bobl dwi'n chwarae mwyaf fo. Cos ti'n gallu neud lot o fo. Na, mae'r tîm yma di... O! So mae'n overtime on. So mae'n rhaid un chance arall i ni. Contestio on. Which dwi'n mynd gol ni wneud. O, so llai gyrraedd yn amser illa. Oce. So, gatho ni overtime yna wan, dyn ni bi'r point. So mae'n rhaid... Bastard! So fe ma'n, da ni'n mynd i golli wan li. Ond dwi wedi cael... Points. Credits. Play
That's more like it. Ti'n mynd cael dim credits dwi'n meddwl am ennill. Yr unig beth ti'n cael dim mwy XP. So, hyn. Ond gallu game modes gwahanol o fama fyd de. Okay. So dwi'n meddwl ti'n cael llawer am ennill de. Ti'n meddwl dwi'n gwybod actually. Ond 14 hours dwi 'di chwarae season yma li. So mae o'n... Wallai. Welcome to Maledict. Prepare for battle. Select your hero. Echo di go to fi'n deathmatch. So mae hwn jyst yn 4v4 normal on. Personality synchronization 100%. Good to be back. Your team has taken the lead. Suck it. Going free. Double. Finishing them off. Repairing internal circuitry. Mark on my target. Focus with me. That's that. Yeah, just... Wel, ti'n gwybod dod yn ôl straight, yeah. Rotation complete. Just first to a certain amount of kills, dwi'n meddwl, yeah. Finishing them off. Oh, no. Da hwn yn very old school. Ond lle. Flight routine activated. Beam activated. Bastard. System reboot complete. Focus my target. No time to cool down. Mobility increased. Lock on my target. Adaptive circuits engaged. Road. I'm going whole hog. Skills remaining. Reversing personality mode. Burning them down. Ah, damn it. That was a learning experience. I'll do my part. Taking off. 10 kills. Oh, no.
Combat mode. Changing position. Focus with me. Tactical visor activated. Neural adaptation complete. Four kills remaining. Going free. Mark on my target. No. Back online. Lifting off. 3 kills remaining. Focus with me. Should be fine. Executing flight maneuvers. 2 kills remaining. Adaptive circuits engaged. Roadhog. 1 kill remaining. Woo! Victory. Victory. So actually good sportsmanship. So ti'n gallu deud os di rhywun i chwarae'n dda neu ddim yma. So ti'n tueddu just neis o gwbl. So ffordd arall i ni chdi chwarae ydi o neu fydd o. Y fanna fan. Os yw'n i arcade mod. So the things green yn fanna. Os yw'n cael 3 win, ti'n cael loot box. So hwnna di 7th win fi yn heinli. So what's incentives there? Oh. Wel, beth yw'r game browser yma? Dwi'n meddwl hyn jyst yn... Dwi'n gwybod beth ydy hyn. Dwi'n gallu gwneud dy hun, dwi'n meddwl. O, yes, be. Bydd y chwarae... Now entering King's Row. Prepare for battle. Select your hero. Three, two, one, fight. Personality synchronization 100%. Good to be back. Focus with me. Your team has taken the lead. Thank you. Tag them. Next target. Systems on fire. Ah, no! Neural adaptation complete. Took a second. Going free. Bastard. I need to get back in there. Finishing them off. Double kill. Targets locked and eliminated. No!
Dwi'n meddwl os ti'n cymeriad fi ar dan ar y gweld chwith na, a fi di current top kill dda. O, ma hwnna di... Lla ddim. 10 kills remaining. Adaptive circuits engaged. Target destroyed. Beam activated. No! I need to get back in there. Finishing them off. Five kills remaining. Locking on. 4 kills remaining. Boosting up. Kills Systems on remaining. fire. Burning them down. 1 kill remaining. Match complete. Actually dda yn hwn. Doch sio. Play of the game. Double. Yay! Just 67% o'r kills. Ww, dwi'n mynd i gael. Dwi'n mynd all ma di mwy o pobl dwi'n mynd i dewis eco. Un gem arall. Gobeithio gael win. Lootbox, cos dwi'n licio agor lootboxes, dwi'n fan yna. Pa games ti'n chwarae wan dod badan os ti dal yna? Be di go-to games chdi? Os ti efo ri. Now traveling to Petra. Prepare for battle. Select your hero. Three, two, one. Fight. Oh shit. Personality synchronization 100%. Good to be back. Beam activated. Your team has taken the lead. Repairing internal circuitry. Flight routine activated. Oh, Pope. Stick 'em in Gilead, that's the name of the game. See. Finishing them off. You'd better learn quickly if you want to keep up. How about a little extra here? Locking on. Restoring health. Ah! Gwch chydig o Sims 3. Sims 3, ie. Dwi'n mynd i chwarae Sims ys 2. Di Sims 4 dal i fynd? Taking off. Focus with me. Astad, oce, da ni'n pinio wan. Flight routine activated. Pan ti'n mynd Sims 4, lle? Sa rheswm.
Beth bydd e? Burning them down. Someone call for air support. Changing position. Stad, oce. Eisiau gwared yna fo. Back online. Seems ffordd fatha really hen. Dwi'n meddwl absolutely ddim clem. Mara. Bastard. 15 kills remaining. Oedd ni... From that one. Adaptive circuits engaged. Torbrawn. Personality duplication complete. O! Oedd hwnna? Oh, sniper. I need to get back in there. Taking off. Target. Enemy turret eliminated. Restoring health. Finishing them off. Bastard. Remaining. Sims 3. Of open world? What? Ddim yn dall o dan. Oh. Oh, mae hyn yn comeback. Chwa teg nhw. Enemy turret detected. No time to cool down. Oh, mae'r sniper, man. Learning from that one. Yma pob. Lle da ni? Four kills remaining. 3 kills remaining. 2 kills remaining. Executing flight maneuvers. Finishing them off. 1 kill remaining. Oh, good. Good comeback. Sniper, dwi e. I'm a bit of a sniper. Ond dwi'n lwcio ar echo ma, cos mae'n neud chdi chwarae mwy. Play of the game. Mae Sims 3 open world. Hefyd mae'n fatha weird emotion. Neu rhywbeth elements di gael ei adu ffor. Oce. Ydy o dal efo fatha... add-ons. Sut maen nhw'n dal yn neud yr add-ons dydyn yma? So dwi wedi cael bod dim efo yna. Ynta dwi wedi cael... So... Dim byd special. Ie. No, de. Reduce your expectations to 0. Dwi'n well o hynna. So mae dal yn neud expansion packs? June. Di 4 dal yn expansion packs, so just 3. Dwi'n gwybod bod y lot o... lot o pobl yn... gwared o'r tablet fo. 100 baby challenge. Hyn yw'r peth dwi'n gwybod am current Sims. 100 baby challenge yn thing ynddi.
Traveling to Icon. Prepare to attack. Select your hero. I 3 jyst yn hitio spot. O'n i'n mynd allan efo hogan yn chweched dosbarth, oedd hi really fewn i Sims 2. Cofio Sims 2 dod allan. Just as you need done. I'll be busy soon. Let's fight! Right, Sim. Attack commences in 30 seconds. Let me get you patched up. Think you can keep up with me? I'm taking care of you. Barrier activated. Ie, Dwi'n siŵr ddim yn cael ein dal ar y choke point yma. Attack commence. Capture objective A. Bastard! Back into the fray. Bastard! Bob to! Bob to! I will not give up the fight. Rai fi o hwnna. Dwi'n pinned yn ôl yn. Turning up the heat. Turret. Okay. This is not over. Dwi'n stuck o fyma. Bai. Gad dwi'n fi newid. Your safety is my primary. Rhaid fi newid. Dwi'n well bildio adeiladau yn ffordd. Oh my god. Dwi'n yn chat. Oh my god. Ddim yn disgwyl hynny. O, maen nhw'n di bombardio ni fan. System restart initialized. You are advised to move behind my back. Based on my calculations, this is the likely outcome. I recommend moving behind my back. Routing navigation system to defense. We still need you. Shit. Bastard! Ie, Sims... Dwi'n cael Sims 4 efo'r Xbox Game Pass, dwi'n meddwl. I'm still new at this. O, da ni'n rhy spread out o man.
control of the objective. Any resistance will be dispersed. 60 seconds. Echt die wel. Ah! Zijn er zo'n om Sims 5? Så det... It's a handy Sims 4, man. Analyzing previous combat performance. Det är en gång har wandern. 30 seconds remaining. Waar kan? Ah, fucking duel. Woo! Okay. 2014. I want the current. Fortifying defenses. You were warned. For your safety, please move behind the barrier. Cease your resistance. I recommend moving behind the barrier. Sta. Kijk, het is wel karda. De rumors om Sims 5 announcements. It's the best video done in 2022, yeah. Archiving combat data. It's in battle pass hwnna, yeah. Heroes never die. Please move behind the barrier. 60 seconds remaining. Please move behind the barrier. Enemy turret located. You were warned. Enemy turret located. This will be your shield. You're not getting away. I'm escorting the payload. Assistance requested. 30 seconds remaining. Oh. Let's go, let's go. The payload has reached the checkpoint. Routing navigation system to defense. Cease your resistance. Heroes never die. For a price. Barrier activated. Establishing defense post. Maar.
O, neb, lle ma... Support fi, lle ma support fi? Sims, yeah, 2014. Na nuts, yndi? I recommend moving behind my barrier. What? Fortifying defenses. Not so fast. Weapons cease your resistance. Oh. No! O iawn, oce. O'n i wastad yn meddwl bod Sims yn rhywbeth o'ch di gallu... Teammate. So beth o difan nhw'n dda chwarae teg. O'n i'n meddwl Sims, holl point Sims o'ch gallu chwarae fel laptop. Dwi'n cymryd hynna ddim hynna di'r achos, ie? O, oce. Dyma... Oce. Ydy Sims ar Xbox Game Pass, ddylai fo fod? Ta fo look. Xbox Game Pass. Game Pass. Sims. O, yndi. Mae Sims Sims 3 Starter Pack a Sims 4 Deluxe Party Edition. Na. Hwna. Os ti'n chwarae Sims 1? O Sims 1 yn thing chdi? Ww, dwi'n fod efo lot. Defend. I play to win. Ww, dwi'n hwnnw, mae map dyn. Iwsio lot. O, man. Mae arrogant. Bastard! Dwi'n dweud, ond eisiau dangos llun yn y fan, esbio wedyn. Ond o'n am list o beth yn gael, da. Dwi'n fo'n dweud chdi sa. Dwi'n meddwl fod... Na.
Da ni ffucked. Da ni ffucked yma da. For your own safety, get behind the barrier. Stop right there. For your safety, please move behind the barrier. Barrier activated. Cease your resistance. You are advised to move behind my barrier. Bastard. Bastard. Ti di cwrdd am y 100 baby challenge na? Efo Sims. Initialized. Ti'n cael 100 babis. For your own safety, get behind the barrier. Based on my calculations, establishing defense point. Waar a gant. Oeh, pwy gath fi? Pwy gath fi fyna? Dwi'n mwy wholesome na'r average Sims player. Fair enough. I can respect that. Have a job to do. But nuts ysgol fo ddim... Ah, no. Nuts ysgol fo ddim fatha rival, ia. Play of the game. Serious dda. Ddylia pobl yn dosio fi fanna da, cos ys i job reit dda o... Roedd i lladin ar bwrpas. Ie, dwi'n meddwl ti lladin ar bwrpas yn 100 Baby Challenge. Dwi'n meddwl ti'n cael 100 babi, dwi'n meddwl. Dwi'n lyfio loot boxes. Oh, fucking shit. Okay. Ond a 650. Dwi'n gwybod pa outfit ti gael. O, llad unrhyw sim. Okay, fair enough. Ond dwi'n gwybod chi'n gallu fforsio llad nhw. Dwi eisiau dysgu sydd dwi eisiau Bridget. Mae'n edrych yn cool, ni. So hyn o bryd dwi efo... So hwnna di classic, e? Hwnna dwi efo. Dwi'n meddwl switcho i Bridget bod dwi'n mynd i Overwatch 2. So, ella ta fi dechrau dysgu mwy. So pa... Hwn, dwi eisiau... So... Dwi'n meddwl yn cool, e? So cool mynd eich. Dwi'n eisiau hwnna, dwi'n eisiau police. So hwnna ddim efo police o fanna. Mae'n rhaid... O,
tynnu'r ystol, ia. Dwi wedi gweld y thing tynnu'r ystol. That's pretty cool. So mae original hi. Just yn cool, dwi'n meddwl. So dwi'n meddwl i fi just sticio efo hynna am wan. O, dwi'n cael carbon fibre da. That's cool. So dwi'n sycr am outfits yn games. Nes i wneud £8 gyna. Nes i werthu weapon o gyna fi yn Team Fortress. Weapon o'n ebdi iwsio's blynyddoedd. Nes i werthu fo, nes i £8 amdano fo. Tracer. Dwi'n byth yn chwarae Tracer. Dwi efo outfit sgorau difan barod. Dwi efo outfit sgorau difan, dwi? O, hwnna dwi isio. O, hwnna'n cool, ia. So fe, hwnna. Di irising ddim yn cosmetic. Os yma, ti di iwsio yr union un wrong o fanna, mae hynna'n ceir a race courses go iawn. Mae hynna'n well na cosmetics. Ti'n beth, dwi wedi stopio chwarae irising. Cos mae'n embarrassing cael Cymru yn y living room, a dwi wedi rhoi bookshelf na fan. So, mae cosmetics am ddim yn iRacing o wefan Trading Paint, thank you very much. Ceir, ti'n talu amdan? Ie, dwi'n mynd neud season yma, dwi'n cymryd rest yna fo. Cos I can't do the fucking headset, mae'n sefyll allan o fe yma. Mae'n hassle. Heaven forbid dwi'n cael rhywun drosodd. Oedd yn reit embarrassing, ac mae'n cymryd lle. Mae'n lloff gyda fi, a na i dyna fel awr bob yn y hyn. A fi ti fe'r headset, dwi yn dyfaru prynu'r VR headset, so fes fi jyst i prynu sgrin call. Dwi'n meddwl, hwnna di lot yno fo. Cos, ffordd dwi wastad yn gweld o di, os dwi'n cael jumpio neu amball ras, a jyst yn ei bach o, ia, rhywun drosodd. Y best mate fi, oedd hi'n dweud fod o'n, ddo fi wedi cael gwared o'n hefyd. Hi'n yn gamer ddo. So. Ond ia, mae gen i bookshelf cool na wan. Os dwi'n twitio camera fi grymod, mae'n mynd off. So, oedd o'n literally, unig lle ni'n gallu reid o, oedd reit yn ganol y living room. So, dwi'n rhoi bookshelf arall a fanna. Yr unig thing geeky sgynna fi yn living room fi di thing yma. Oedd unig thing geeky sgynna fi. So. O, dwi eisiau hwnna da. Hwnna ddech yn cool, e. Yndi, mae o. Faint yn enjoyo fo, oedd y hassle. Be sy'n handi ydi, dwi'n chwarae Euro Truck ar y monitor. So, mae set y car ar steering wheel dod o'r wrth i gilydd. So allai just y steering wheel o fe yma i chwarae fo. Allai tecyn hynna fe rasio fyd, ond... Cos dwi wedi cael monitor newydd mwy 27 inch. So... Yeah. Ond dwi'n licio chwarae stwff fatha iRacing ar monitor fan, cos dwi arfer VR. Mae VR yn bollocks, cos ti'n chwysu am y mynadd. Ond... First world problems dwi'n cyfadda. Dwi eisiau 2 set outfits. Dwi eisiau hi cael outfits. Dwi eisiau hwnna. A dwi eisiau... hwnna. Dwi'n jail. Mae ddyla fi ddim licio nhw, ond dwi'n...
di... Beth efo skins? Apex. Yndi, Apex fo skins, yndi? Dwi'n meddwl lan. Yndi. Dwi'n meddwl dda hwn, do. O'r list yma, dweud bod am, sa chdi dewis cymeriad based ar looks, pa cymeriad sa chdi'n dewis o yma? Ti'n meddwl? Mae gen i fi go-tos fi. Mercy, yeah. Good choice. Mae hi'n healer. Healer dy hi. So os ti'n mynd cysaethu stuff, so hwnna di outfit Mercy fi. So hwnna di classic hi. So dwi di just mynd am hwnna. Ond os ti'n mynd... So mae gynnu fi hwnna fyd. Hwnna'n legendary outfit. Hwnna'n yn 1000 credit. Dwi wedi'n locio o blaen. Dwi'n licio hwnna. Well gyda fi. Dwi'n licio hwnna, ia. I think that's cool. Ond, mae gynnu chdi... Dwi'n joio hwnna, le. Dwi'n meddwl mae hwnna'n cool. I think that's very cool. Dwi'n gymaint hwnna. Dwi'n joio hwnna. Dwi'n joio hwnna. Dwi'n licio... Hwnna, ddo. So, cool di hwn, ddo. Hwn di'r un famous. Hwn yn go-to... Hwn yr un reit poblogaidd. Dwi'n licio hwnna. Gwarchau... Ie, ie. Gwyn, dwi'n licio hwnna. Dwi'n well, de. Dwi'n licio horns na, de. So... May, dwi'n licio li. Dwi'n joio May. Dwi'n mwy efo cute. I do cute, de. Dost, beth na. So hwnna di standard, he. A hwnna dwi dwi'n locio. So ti'n locio nhw'n... Ti'n mwyn gorau prynu nhw, ti'n locio nhw'n loot boxes hefyd. Ond hi'n pyjamas hi. Efo bed hair hi. Bydd eich gender bender version o fi, illa. Mae gen hi outfits cool, de. Ne. Dwi eisiau locio hwnna hefyd, eventually. Dwi'n meddwl hwnna'n cool. Hwnna. Hwn dyn mae pob yn eisiau hi. Dwi heb di'n locio. Ie, mae penguin yn cool, yndi. Dwi'n enjoyo hwnna, de. Dwi'n meddwl hwnna'n cute, de. Dwi'n licio firemans. Don't do the firemans. Ond, pyjamas gyda fi. Mae'n talach. Fyla. Ond, ia, mae gyda fi pyjamas, dwi'n quite licio pyjamas. Cymeriad arall yn iwsio lot ydy Widowmaker. Sgyn hi ddim lot, so hwnna di classic outfit Widowmaker. Hwnna dwi'n iwsio. Some lots of variation of yma. So, I think that's quite a boring one. Dwi'n meddwl hwnna'n care. Gallai fod reit cool. Hwnna well, dwi'n meddwl, dydd fel la. Hwn yn best ar cymeriad ar StarCraft 2. Nova yn StarCraft 2, so mae hwn yn... So mae hwn yn reit poblogaidd. Lots of cleavage, be, ar y cymeriad yma? Yeah, I suppose, dwi'n meddwl, y femme fatale thing, dwi'n meddwl dde. Hwna ddo. Oedd yn neud Olympic Games. So lots of cleavage, yna, de?
sy'n cool fe hyd i, mae o'n newid hefyd. Dwi'n licio Little Red ma, cos sef mae o'n... No, do. Awesome. O, ar Widowmaker. Oce, fair enough. Ie. Yeah. Dwi'n meddwl just ydy'r outfit, dwi'n meddwl, ie. Just yr, ie. Mae'n cleavage ar Tracer, not a lot, dwi'n meddwl. Gwyni hwnna fyd, eisiau hofio, gwyni hwnna. Hyd i'r un, mi fath o llais cockney. Mae na... Ddylech chi watcha Overwatch shorts, de. Mae'n reit cool. Mae'n eich di licio cymeriadau, de. Na, dwi'n licio hwnna. Hwnna'n cool. A hwnna fydd, dwi'n licio hwnna. O, illa hwnna, actually. Mae'n eitha gulf. Iron Man Blue Heart thing. Be? It's got Iron Man Blue Heart thing. Mae Iron Man Blue Heart thing. Bastyn. O, ie. Dwi'n efo chdi. Ie, dwi'n mynd gwachod. Bath reactor, ie, dwi'n mynd Marvel guy o gwbl, so dwi'n... Peth am ydi hi, mae'n iwsio neu, un o ulti di gallu mynd backwards mewn amser. So hynna di thing hi ar gyfer o. Pwy arall? Orisa di go-to fi. Sgyn hi ddim lot o reid da, dwi'n meddwl. So... Ddim byd special. That's it, really. O, yma swn i'n licio gallu chwarae. Ddim digon da. Ond Bridget, iawn. Ond ie, swn i'n... Swn i'n chdi swn i'n reid... Swn i'n gwachod y fideos, da. Yr fideos maen nhw'n... O, priority require. So, let's get some credits. Do my hell credits. Na, dwi'n sycar am... Cosmetics. Welcome to Rialto. Rialto. Prepare defenses. Ond, y thing ydy, October 4th fy hwn yn gyd yn newid, cos mae Overwatch 1 yn gadael. Fi na Overwatch 1 wedyn. So pobl fatha fi sti... So dwi'n gwybod be mae pobl fatha fi sef Overwatch 1 yn cael. Wedyn dwi wedi talu 35 quid am Battle Pass Overwatch 2 yn barod. Dwi'n trio chwarae games efo mwy o multiplayer aspect. Dwi'n trio cael... Dwi'n cael lliwio. Dwi'n cael hwnna. So beth dwi'n licio iddo fe iawn. Ydy hyn iawn. Oh shit, eisiau ffwcwn efo ni. Eisiau ffwcwn efo ni. O, dwi'n gyd i top, da. Dwi'n meddwl dwi'n cael shitload o loot boxes. Na, awesome loot boxes. Awesome ddim. Dwi'n meddwl... Dwi'n cael bob... So, from Overwatch 2 yn...
os dwi'n darllen iawn, os ti'n cymryd free-to-play Overwatch 2, ti'n cael bob un cymeriad Overwatch 1 am ddim, anyway. Os ti'n Overwatch 1 neu ddim. Mae'r gêm yn cychwyn off efo Overwatch 1 am ddim, i pob. Wedyn, ti'n cael y Battle Pass er mwyn cael cymeriadau newydd. A dwi'n meddwl fod y Battle Pass 3 dwi wedi prynu yn automatically yn unlockio y cymeriadau newydd i fi. Cos mae'r cymeriad newydd, mae'n very much my aesthetic. Just ddim yn flancio ni. Ydych chi'n get. I'm gonna fucking hammer him, man. Yeah, mae fatha Japanese ninja thing. Y cymeriad newydd. Ti ddim allan eto. Oh, shit. Shit. Marw, diawl. Yes. Damo. Oh, reviving. Hey, de gewoon.
Ie, wedi rhyw drytad o fydda'n dechrau am stick o gwmpas. EMP activated. Please move behind the barrier. You are warned. Double. Installing updates. You are advised to move behind my back. Not so fast. Please move behind the barrier. Heroes never die. Damage output increase. Cease your resistance. I recommend moving behind my barrier. Hmm. Let them up. I am not ready to be deactivated. For your safety, please move behind the barrier. Play of the game.